Ouais, c'est bon. Parti? Go! C'est mon feu d'artifice. C'est le feu d'artifice qui est pour ça là. Il y a un peu de jaune. C'est normal quand maman y est. Plein de lumière. À la maison thème. On aurait dû dire à Johan. Ça fait trop bruit. Ouais, on aurait dû dire à Johan. T'inquiète. Tu as dit? Non. T'inquiète. Lui aussi, il est si bas. C'est perfectible. Par contre, la musique, elle est pas très forte. C'est normal. Eh ben oui, on n'a pas mis dans ça. Arrête de parler, parce que la vidéo, on est dans le dernier. Kiffe, mon Lilou, c'est pas toi. C'est pas toi, kiffe. C'est quoi? Kiffe, regarde. Waouh! Mais c'est quand papa va arrêter là? Énorme. Elle finit ta musique ou pas? Et la grosse boîte? Oh! Je vois pas. Très chouette. Parfait. Très, très chouette. Ah, attends.